Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh ih a rak ngai tawntu nu le pa hi kom dot nan dihlak nan dam cio ṭheu lai tiah ruahchannak ka ngei. US lei ahcun June thla ni 6 a si ih Kawlram lei ahcun ni 7 zinglei a si lai. Tutan cu thawngpang chim ding kha ka van hawl len, ka van zoh len nain atu ih video ka van tuah tiangah hin thawngpang chim ding kha, theihtlei ngai hei ti bantuk le a ṭha deuhmi ti bantuk pawl kha mu pipa deuh thawngpang kha ka van hmu lem lo ih cucaah cun tutan cu thawngpang chimnak si loin podcast tu kha tutan cu ka van chim lai. Kan Kawlram khi a tlangpi in van zoh si ahcun kan Chinram ah, Hakha Thantlang lei ah te, Falam lei ah, meithal thawng a dai. Asinain kan theih bantuk khan Mindat lei ah biatak tein kahdohnak, thawngpang um ih cu ahcun mipi ralkap lei nih zeimawzat kha, an hrilh hna, an kham khawh hna timi thawngpang kha anmah ṭuanvo ngeitu hna nih khan an thanhmi hmuh khawh a si. Cun Hakha Thantlang karlak zongah khan kahdohnak ti bantuk tete kha a um pah dawh a si ih, asinain ṭuanvo ngeitu hna nih khan tlamtling tein nan van thanh tiktu ah khan i hrawmnak kha kan van ngei te hna lai ih, a ruang cu Thantlang ah khan ralhrang nih thazaang chap a tim ti kha, ruah a si tikah a karlak ah khan kahdohnak te hna zong kha a um pah ti kha thawngpang kan theih ning cu si. Mah vial cu hei si ko seh law mu. Cun Kawlram lei kan zoh si ahcun, PDF, hei ti, PDF le KIA, AA ti bantuk nih biatak tein an nawr ih, teinak cu an hmuh ngaingai. Mipi ralkap nih mu, rawn lei ah mipi ralkap le tlangcung hriamtlai phu dang hna sinah hin, hna nih hin teinak hi pakhat hnu pakhat in an hmuh thluahmah ti kha, thawngpang kan zoh tikah khan theih khawh a si. Cucaah kan dothlennak hi Min Aung Hlaing nih President ka ṭuan lai ih, peace talk timi daihnak caah biaruahnak ding kha ka sawm hna lai ih, khatakhan bia ka ruah hna lai, tangka in ka lem hna lai, ti kha ai ruahnak khan atu tiang cu, mipi ralkap nih hin dothlennak a rak chuahka te ah tuaicuai hma suainuai sia, saya masi thisen leiba ah biaruah ding zeihmanh um lo ti kha mino hna nih an rak aupi cangmi bia a rak si. Cucaah cun cheukhat nih hin biaruah ding hi duh hmanh hna sehlaw, tam deuh nih hin cun zeitik hmanh ah thisen leiba cun bia kan ruah lai lo. Anmah an sungh lo hmanh sile kanmah kan sungh tiang mu kan si kho ti bak lo kan ti tiang hi kan dir lai, kan doh lai ti hi mino tampi ih an biachahnak pakhat cu a si. Cucaah cun atu hi an ṭhuat thluahmah ih cheukhat ahcun teinak zong kha tampi an hmuh ih, Pohmiuh lei ah Pyusawhti, le an chungkhar nu le ngakchia tam 70 leng an tlaihmi hna zong kha, hmuh khawh a si. Mah cucu Kawlram, thawngpang tiah a tlangpi in kan van zoh si ahcun, mah cucu, tlangpi khan hmuh khawh a si. Atu cun kan hnulei, Min Aung Hlaing India a va tlawn ih, DD India, media nih interview an tuahnak a chimmi keimah zong nih tlawmpal reaction ka rak tuahmi kha a rauh hlanah, Tamu India ram Moreh in Kalay lei ih Tamu in Kalay khi Kalay, Miuh lampi mu khika karlak khi kan thianh lai, kan lak lai timi, bia a chim hnuah khan atu khika lei ah khin, ralhrang nih khin he chun he zan he, vanlawng in, ti le rawl thilri dangdang hriamnam minung thazaang a chap chin thluahmah. A ruang cu fur chungah hin, kum dang tawn ahcun fur chungah hin kahdohnak hi an tuah ko hmanh ah tam an tuah kho lo cu mu. Asinain tukum cu makhakha a si lai lo. A ruang cu atu ih ralbawi zik thar pa nih kan hnulei ah a rak chim cang bantuk khan fur a tla lai, nan herh dingmi fur chungin nan herh dingmi hriamnam le ei le din, thilri pawl kha tlamtling tein i ṭhiak dih uh, i chiah dih uh. Fur chungah hin thladang nakin, nidang nakin kahdohnak fak deuh kan tuah lai ti kha a rak chim cangmi si. Cucaah cun khika, Kalay le Tamu lampi kiangkap ummi, mipi hna caah khan mu, zei kan ti lai, atu lio dirhmun khi lungre a theih ngai lio dirhmun a si timi te khi, hika zawn van langhter ṭhan ka duhmi si. Awle, mah vial kha siseh law, USA lei kan zoh tikah hin, nihin ah khan California ah siseh, cun Ohio ah khan siseh law, meithal kahnak hei ti bantuk hna kha umnak khan, a thimi kha, minung pakhat pahnih cu hliamtuarmi hiti bantuk kha cu um pahnak khan tu, US lei thawngpang he tutan he ka van chim lem lai lo. A ruang cu podcast i van chim dingah i ka duh ngaimi pakhat te tlangtar pakhat kham caah khan, podcast lei tu ah khan kan van kal ko hna lai. Le tutan i ka podcast ah zeidah chim ka duh ti si ahcun tender hi kan phih kan kham awk a si maw timi te hi si. Mi dothlennak a chuah ka ah khan mipi ralkap hna nih hin tender hi, an rak phih ciomi le an rak kham ciomi kha si. A ruang cu tender a ṭuanmi kha, ralhrang he ai pehtlaimi, ralhrang he rian a ṭuan ṭimi hnatlaknak a ngeimi bantuk khan rak hmuh le rak ruah an si, a fawinak cun dalan bantuk ah rak ruah an si cu mu. Cucaah cun dothlennak a rak chuah ka 2021, 22, 23, tiang hrawnghrang hi tender hi a ṭuan ngammi, an rak um lo cu si lo nain an rak tlawm ngai rih. Kha lio ah khan pengtlang, ralkap phu hna nih khan fakpi in tender hi an phih i an rak kham. Asinain atu ṭha tein khua van ruah tikah hin tender kan phihmi le kan khammi hi ahodah a fak timi kha tutan cu, ka van chim hnik lai i mah, hi tender kong kan kal hlan te ah hin mu. Tutan pau dothlennak ah hin mipi nih san a tlai lai tiah kan ruah nain a hlawh a tling lomi thil pahnih, thil tampi um kho men, sinain Kawlram pumpi huap in a hlawh a tling rua lai tiah kan ruah nain a hlawh a tling lomi thil pahnih, thil nganpi pahnih a um. Cucu a pakhatnak cu CDM movement mu, Civil Disobedience Movement timi. Mipi nih cozah he i pehtlaihnak ca cozah a nawl ngeih lo cawlcanghnak timi CDM cawlcanghnak le atu ka van chimmi tender phih le khammi hi, a si. Le Civil Disobedient Movement timi CDM hi a rak tuah hmasa bikmi kha sibawi te an si, sizung rianṭuantu pawl mu. A pahnihnak ai palh lo ahcun sianginn cachim pawl an si. Siang kha ram a van buai ka ah khan cun sianginn khar lio si kan ti lai cu, tanghrak cu an phi rih lo, February ni 2 si caah khan mu. Asinain tlawmpal a van rauh deuh hnu ah khan, biatak tein CDM movement a van i telmi hi sianginn cachim hna an si, zungzung khip i rian a ṭuantu hna an si. Kanmah kan Chin miphun huap in, CDM a tuah hmasa bikmi hi, ka theih hna lo, midang kha ka theih hna lo ruang zong a si kho men. Sinain keimah ka theih tawk ahcun kanmah Chinmi huap in CDM a tuah hmasa bik tiah ka theihmi hna hi, Falam i ka hawile pahnih an rak si. A ruang cu kan rak i chawnbia peng lo mu. Mah hlanah khan Hakha ah hin, pakhat pahnih cu an rak um rua dah kha ti. Asinain ka hawile pahnih kha a hmasa bik an si lo hmanh ah a van changtu hrawnghrang an si men lai. Hei chim duhmi cu CDM kha hmual a rak ngeihnak zawn kha a rak um ve. Mah CDM an van tuah ka sibawi te hna, siang cozah rianṭuan hna an van i ngol rian an van ṭuan ti lo hnu ah khan, kha lio ah, Min Aung Hlaing le kha lio i hruaitu pawl kan ti lai cuti. An lungre a rak thei, cakhat cu an lungre a rak thei tuk i an van a rak sang tuk. Rian ṭha tein hong ṭuan ṭhan uh, hong ṭuan ṭhan uh, rian ṭuan lo um hlah uh ti kha voi tampi nawlnak kha an rak tuah. Khal tiang ah khan cun CDM kha san a tlai tuk rua lai tiah rak ruah a si i, asinain caan a van rauh deuh tikah CDM a tuahmi hna bawmhnak, zohkhenhnak kha duh ningin a tlam a tling ti lo, a hlawh a tlin ti lo i, CDM a tuahmi cheukhat an kir ṭhan. Cun cheukhat cu CDM he an tuah lio ah khan cheukhat cu caan ṭha rak i lak in he a rian khan a rak lutmi hna zong kha an rak um ve. Cucaah CDM kha a tuahnak, a lutnak, a kir ṭhannak kan rak si i, CDM kha kan ruah ningin hmual a rak ngeih caan kha a tawi tuk. A van rauh deuh ah khan cun pawcawmnak a harsami, ramdang kuatu ngei lomi hiti bantuk mu. Mah hlanah, chungkhar khuasa kho, a si ṭung ve lomi, cozah rianṭuanmi te rin in a nungmi tampi an rak um i, mah hna pawl kha thla hnih thla thum a rauh ahcun an ngeih ciami te an van ei dih, an van hman dih hnu ah khan bawmhnak kha zei huaha um ti lo. Ramleng lei in he CDM bawmhnak kha a rak tlung a si nain CDM a tuahmi kha an tam ve, an tam ve pin ah a karlak ah a vaivuanmi hna le vei nih hakau deuh pawl nih anmah le an zal chung an rak setmi hna zong cu rak um len ve tikah CDM a tuahmi bawmhnak a hmu lomi an tampi. Cheukhat cu bawmhnak an hmu nain a tlawmpal te lawng kha a rak a hmumi hna zong kha an tampi fawn. Kha tikah khan minung tampi cu an rian ṭhing ah khan an kir. Cun mi cheukhat CDM tuah a duh tuk ko nain chungkhar sining nih a pek lo ruangah CDM tuah ahcun tangka kawlhawlnak ramdang kuatu le ngei ve ṭung lo, ei le din kongah lungre a thei dingmi chungkhar zeimawzat hna zong kha an rak um ve fawn. I cucaah cun CDM kha an van tuah ka ah khan cun hmual a ngei dingmi kha a lo tuk nain kan dirhmun nih a rak pek lo caah a kir ṭhan na CDM an tuah i rian tampi a lawng mah lio ah cun caan ṭha lak an he a rian ah a rak lut na takhan um tikah khan CDM kha hlawh a rak tling lo, hmual a rak ngei lo. Cucaah cun atu tiang khi CDM a tuahmi zeimawzat um hna hmanh sehlaw, ralhrang cozah kha an buai ti lo. A ruang cu anmah aiawh ah minung tam tuk kha hngan dingmi an ngei hna ti. Cucu si, pau dothlennak ah hin kan hmual a ngei tuk rua lai tiah kan rak ruah nain hmual a rak ngei ṭung lomi kan dirhmun ruangah a si lai cu CDM timi hi a rak si. CDM hi a tuanbia kan zoh tikah hin India i zalennak kheltu mu, hriamnam tlaih lo in zalennak kheltu Mahatma Gandhi nih a rak hmanmi pakhat a rak si i, Mahatma Gandhi nih a hman lio ah khan cu hmual a rak ngei taktak i, 1933 hrawngah hi cawlcanghnak hi Mahatma Gandhi nih a rak hmanmi si. Hi CDM timi a rak thawk hlan ah hin zeidah a rak tuah kan ti si ahcun, 1922 hrawng ah khan Mahatma Gandhi nih a rak tuah hmasami cu Non-Cooperation Movement timi kha lio i uktu Mirang cozah nih chuahmi zuarmi thilri cawk lo ding. Anmah nih an tuahmi puai hei ti bantuk le a zei dangdang ah i tel lo ding. Rian ngol ding, rian chuah ding hei ti bantuk kha mu. A fawinak kan chim Mirang cozah he i pehtlaih lo ding, zeihmanh tuah ṭi, ṭuan ṭi lo ding timi kha a rak kalpi. Cucu Non-Cooperation Movement ti si i, kum hnih hrawng a van hman hnu ah khan cu nakin a kau deuhmi le hmual a ngei deuh dingmi Civil Disobedience Movement timi CDM hi a rak thawk ṭhan. Hi pahnih hriamnam tlaih lo, thazaang chuah lo, meithal puah lo i independence zalennak a khelmi ah a hlawh a tling bikmi vawleicung tuanbia a tangmi cu Mahatma Gandhi hi CDM hi si. Cucu tutan i kan ram pau dothlennak ah khan hmual a ngei ve ding ngaimi khi a si ko nain kan dirhmun kha ai khah cio hna lo caah CDM a tuahmi an um, tuah lomi an um, a kir ṭhanmi an um ti bantuk khan an rak si i kan ruah ning bantuk khan hlawh a rak tling lo. Atu tiang ah hin CDM tuah ruang i a ngaichihmi an um rih aw. Zaangfak a ngai zong an si. Cheukhat cu chungkhar cawmtu zohkhenhtu an ngei le ai zia. Cheukhat cu chungkhar cawmtu zohkhenhtu a ngei bak lomi an um. Cutikah khuate lei ah an kal. Khuate lei ah mipi ralkap nih mipi uknak phu nih tuahmi sianginn tete a caan chim. A hlan bantukin thlahlawh kha ting thum ting li in ei kho ti lo, ting khat te hna, ting khat sawmnga te hna si tikah CDM a tuahmi kan nau le kan hawi le kan far le tampi lungrethei an um. Keimah pumpak hmanh nih hin CDM a tuahmi ka hawi le mu, a caan caan ah an her tuk caan i, ka bawmhmi hna zong khan um pah. Hei chim duhmi cu CDM kha tuah u law, tuah u law, kan in bawmh hna lai, nan ei ding cu ṭuanvo kan in lak hna lai tiah ramleng nih kan rak ti bak hna cu. Chungkhat na ṭangmi zong an um, a khua na ṭangmi zong an um, tlangaunak kip zong a rak chim a si mu. CDM tuah, tuah uh, nan ei dingmi, nan chungkhar ca a herhmi cu ṭuanvo kan lak hna lai. An tuah ka cu kan bawmh khawh men hna nak khan thla hnih thla thum lawng si lo a kum van rauh tikah cun CDM a tuahmi vialte kha kan philh dih hna. Tikah atu hi ka tuah laklawh cang cu teh tiah kir a duh ti lomi hna cu lungrethei ngai atu tiang ummi an um len rih. Cucu thil a nganpi pakhat pau dothlennak a hmual a ngei ngai rua lai ti kan rak ruah nain kan tlolhmi, a tlolhmi, a vaivuanmi cu CDM hi a si mu. A pahnihnak cu zeidah a si kan ti si ahcun atu, tunai kan chimmi tender kong hi si. Tender cu kan theih ko, cozah nih a rianṭuan ding a thlakmi kha company nih an ṭuan i cozah nih tangka a pek hna cu chung cun, a miak an hmuh mu, a fawinak kan chim si ahcun. Cucu tender kan timi kha a si i, hi tender hi ram a buai ka tein mipi ralkap nih ṭuan hlah uh, ahohmanh nih tuah hlah uh tiah an rak phihmi le an rak khammi pakhat a si. Asinain hihi ṭha tein kan tuak si ahcun atu tiang hi tuak uh law, hi tender hi kan phih kan kham tikah ahodah a sung deuh? Tender a ngeitu, a thlatu cozah maw a sung maw? A hmunhma a ummi pawl tah kan sung. A ngaingai kan ti si ahcun tender hi lam hnih, phun hnih khan ruah hau lo mu. Hi tender hi kan phih si ahcun aho caah dah a sung deuh? Tam deuh cu tender cu lam cawh te hna si, cun inn sak hna zong si kho, sianginn sak hei ti bantuk, cun a phunphun kha si kho i, asinain tam deuh cu tender hi a hmunmi thil an si. Lam te hna zong si ah, sianginn te hna zong si ah, cun a dangdang thil zong si ah mu. A hmunmi thil lawngte kha an si tender hi. Cutikah tender hi kan phih tikah hmailei ah a sung dingmi cu kanmah kan si. Atu tender hi tahchunnak ah phit loin va tuah thluahmah hna seh law, khi an tuahmi khi nihin ca lawng si lo, thaizing ca lawng si lo i hmailei ca tiah a hmun dingmi si tikah hmailei khi tender an ṭuanmi pawl a theipar a zuntu ding khi midang an si lo. A hmunhma a ummi nangmah le keimah ṭhiamṭhiam kha kan si. Tu ah kan on lai, ka hmailei kan tuah te lai ti khi va ti khawh a si nain, zei kan ti lai? Hmailei va tuahnak cun atu i, cozah nih amah tangka tein cozah i ti ko si lo mu, a thlakmi tender kha a ṭuantu zong ai hlawk. Cun a hmunhma ummi zong hmailei ah, hmailei lawng hman si lo, atu tein a hmunhma ummi nih khan a theipar kan zun ko cu. Lam si zongah kan zun, cun a dangdang si zongah a ṭhatnak theipar kha kanmah nih kan zun, kan eimi si. Cun hmailei zongah khin kanmah ca ṭhiamṭhiam khi a rak si. Cun ṭha tein tuak hmanh u si law, tender kha tahchunnak ah ting 10000 men tender kha va tla seh, lam cawhnak kha mu. Kha tender kha kan phih ruangah khan, kan ṭuan lo ruangah khan cozah kha a zeihmanh a poi lo. A sunghnak pakhat hmanh a um lo. Lam le bang cu mipi nih kan herhmi, mipi ralkap zong nih an herhmi, motor umkalnak, cycle in umkalnak ah a biapi taktakmi si i, khuate lei deuh lo bang ah khan cun kha ral doh kal tik hna ah motor a hau, cycle te hna a hau. Kha tikah lam le bang cu a tam khawh chungin tender khi thla hna seh law, ṭuan thluahmah hna seh law, cucu kanmah caah khan mu a rak ṭhahnem tuk cu kan rak hman khawh ve dingmi khi si. Anmah lawng nih an hmang lo, anmah nih ralhrang nih an hmannak zawn cu um ve lai nain tam deuh a hmangtu cu mipi le mipi ralkap kan si ti khi, keimah ka hmuh ning cu si. Cucaah tender pakhat kan khammi ruangah khan cozah kha zeihmanh a sunghnak le, a veinak khi um lo, a caah khan chiatnak pakhat hmanh um lo. Cun tender pakhat kha an ṭuan ruangah khan cozah kha hlawknak zeihmanh a hmuhmi fawn lo, a tlaitu nih, kha tender a tlaitu nih a miakmi le a hlepmi cu um ve lai e. Asinain a cozah caah khan zeihmanh kha, a kha tender kan on ruang, kan ṭuanter ruangah khan, a miaknak pakhat hmanh um lo. Kan kham zongah a sunghnak pakhat hmanh um lo. A sungmi le A miakmi cu a hmunhma a ummi le tender a ṭuantu kha an si. Cunak a ṭha deuh chinchinmi cu zei a si? Dothlennak tuah lio a si i tender ting 10,000 men kha mi pakhat nih a ṭuan tikah kha a ṭuan man kha mipi ralkap nih kha tender hi kan na ṭuanter lai, ṭha tein na ṭuan lai i na hmuhmi ting 10,000 chungin 30%, mu za ah 30 kanmah nih kan co lai. Siselaw ting 10,000 ahcun ting 3,000 kha a hmunhma a ummi, a hmunhma a ngeitu mipi ralkap sinah lut sehlaw, tender panga an ṭuan ahcun zeizat dah chuak? Ting 10,000 leng chuak. Ting 10,000 cu rian tampi a ṭuan khawh. Tu tender kan phih viar, tender tampi kan phih khawh, an phih cu mu. An phih bu a ṭuanmi hna zong cun, an tlaihmi hna zong, an tlaih lomi hna zong um le kha cu vum ko sehlaw. Cucaah cun khi tender khi a ngai kan ti si ahcun kanmah nih tangka hmuhnak ding caah lam a ṭha ngaingaimi thil pakhat a rak si. Mah khi kan rak ruah lo ruangah maw si maw, si kan lungfah le kan thinhun tuk bu in kha hramhram in nawlngeihnak latu cozah he rianṭuan le i pehtlaih kan duh lo tuk ruangah khan maw a rak si maw? Asiloah a hlawknak hi kanmah lei ah tampi a lut kho ding a si ti kha kan rak ruah lo ruangah dah si thei ve la. A ngaingai kan ti si ahcun miphun pakhat nih dothlennak tuah timi hi online tlangaunak lawngin sau a kal kho lo. Sau a kal kho hrimhrim lo. Atu online tlangaunak kha ṭha tein zoh hmanh tampi, a tam hua kha a chuak, tam khi a chuak ti lo. Zei ruang dah online tlangaunak menmen in dothlennak he rin awk, bochan awk tlak, a tlak lo. Cucaah cun tlangaunak lawng si loin zeitindah tangka, mu ramdang bawmhnak lawng si, zeitindah tangka kan hmuh khawh ve lai timi hi a lam hi tampi kan kawl, kan tuaktan a hau i. Hriamtlai phu dang cu, cheukhat cu tahchunhnak ah si ṭhalo hna an zuar. Cun an ram chungah thil man sung hna tampi a chuak. Annih ca tangka hmuhnak lam tampi um. Kannih Chin miphun Chinram kan dirhmun kan zoh si ah khan cun kha bantuk tender a ṭuanmi hna sinin, percentage kan lakmi mu. Hei ti bantuk hna le tax ngunkhuai kan lakmi hiti bantuk hna dah ti lo ahcun tangka hmuhnak hi ramleng lawng bak si cu. Ramleng lei le a rummi an um ve ko nain za ah 80 cu ṭuan chom, ei chom, mah bil i pek khim tein a nungmi tampi kan si rih. Kha pawl nih khan dothlennak caah thawh peng kha an a foih bak lo, kan a foih cio lo. Cucaah cun tender hi kan phih i kan khamnak in ṭha tein kan ṭuanter hna i cu kan ṭuantermi hna chungin, zatuak, cu zat cu kan co ve lai timi kha tender a latu hna hi ṭha tein hnatlaknak ngeih i ṭuan kha Lairam ca zongah a ṭha, a hmunhma ummi mipi ralkap hna ca zongah a ṭha ti khi atu cu kei cu ka ruah ning a si cang. Le atu zong hi kha dothlennak cu a dih rih lo i Min Aung Hlaing tamara a hong si cang cu mu. Le he tender kha um te ko lai. A bik cun Hakha he tam ka thu cu kan theih ko, Hakha le Tidim lei mu. Mah kha a si i tender kha um len te lai. Kan phih ah maw ṭha, kan on ah dah ṭha ti hi a hmunhma ṭuanvo a ngeitu le a hmunhma uktu hna nih hin ṭha tein, kan zoh khi a hau. Tender a ṭuanmi minung pakhat pahnih nih an pekmi khi, an pek dingmi khi ramleng lei he a la thei ngai in kan thawhmi nakin san a tlai deuh ko lai. A fawinak kan chim si ahcun nga pakhat kha amah thau lila an kio bantuk khi si ko hnga cu. Cozah tender a ṭuanmi kha kan on hna lai i tangka kha kan lak hna lai i cu tangka lila cun cu cozah ṭhalo kan timi cu dohnak kan hman. Cucu kei cu, vai ah ka ruahnak zei huaha a si lo ruang am a si maw, khua fak pin ka ruah khawh lo ruang dak si thei ve la. Cucu atu cu ka lung a chuak cang, ṭuanvo ngeitu si ning law timi khi mu, keimah le keimah khi ṭuanvo ngeitu si ning law, tender hi ka phih lai maw, ka on lai timi biahalnak ah hin kei cu ka on deuh lai. Tender paohpaoh cu ngai kan ti si ahcun tangka hi a ṭuantu nih tangka a miak lai, a hmuh lai, ai thlep lai ti lawng kha ruah ding si lo. Hi tangka, hi tender ca, hi rian ca a tlami tangka hi zeitindah kanmah sinah a phak khawh ve lai? An ṭuan tikah, lam an cawh tikah, sianginn an sak tikah, thil pakhat kha an tuah tikah khan anmah nih ralhrang cozah nih an hmang lem lo cu, caan zeimaw cu an hman caan zong um ko lai, asinain tam deuh a hmangtu le ai ṭhathnempi mi cu, ai ṭhathnempitu cu a hmunhma ummi mipi kha kan rak si ṭhiamṭhiam. Cucu tender hi cu phihnak in phih lo a ṭha deuh ko hnga lo maw? Amah belte tender a ṭuantu hna hi hin ṭha tein hnatlaknak ngei i, an miakmi chungin 100 ah 30 maw, 100 ah 40 maw, mu, mah tal hi cu, mipi cozah si lo, mipi ralkap sinah lut ve ding khin khuakhannak tuah a si ahcun kha tangka kan hmuhnak nganpi pakhat a si lai ti khi keimah nih cun ka hmuhmi si kha. U le nau, nu le pa, hawikom dawt nan dihlak, tutan ka chimmi hi keimah pumpak in ka hei ruah i tihin a ṭha deuh hnga maw tiah, podcast ka van chimmi si mu. Ṭha tein thiamsang kan si lo. Cun ṭha tein research va tuah i, study va tuah i, va chimmi kha si lo. Kan ruah i, kan tuaktan i kha a ṭha deuh lai tiah kan chimmi sawh kha si le, na ruah ning, na hmuh ning he zong tampi ai dang kho. Cun, reality i thil a si taktak mi le, ka chimmi zong kha ai lo lomi zong kha tampi um kho. Cucaah cun, atu lio kha hi kong ka lung a van chuahnak a ruang cu, thinhnem ṭhuai i, vei ah kan farnu Tisalen nu, tender a rak ṭuan ruang i, mipi hriamtlai phu nih an rak tlaih i, mah kong a ṭialmi kha ka van zoh tikah khan, ka van tuak tikah khan, mah idea kha ka thinlung chung a hung chuakmi si. Le zeitindah na ruah ve, zeitindah na hmuh ve ti kha comment ah, na ruahnak na van langhter dingah khan, ka van duh ngai. Cun, ka birthday ka chuah ni a rak ka lawmhpitu, hmasa ka video i ka chuah ni a rak lawmhpitu nan dihlak cung zongah, lunglawmhnak tampi ngei ti kha a donghnak ah van chim ta ka duhmi si. Mah a vial kha van si seh law, Pathian nih damnak kan pek si ahcun thaizan lei tu ah thawngpang dang he na tong ṭhan hna lai. Nan dihlak in sun ṭha mang ṭha dih hna uh.